Ил Дархан Саха Раджатыгар быһа эфиргэ кытынна. Бүгүн сарсыарда 8 чаас 10 мүнүүтэттэн бээтинсэ 4-5 мүнүүтэтэ информационнай политическай биэриигэ истээччилэр ыйытыыларыгар хоруйдаата. Биэриини суруналыыс Альбина Тарабукина ыытта, Саха сирин бары муннугуттан ыйытыылары аһаҕас эфиргэ телефонунан уонна суругунан биэрдилэр. Эфиргэ иһитэри хоруйдамматах ыйытыыларга суругунан тустаах киһиэхэ тиксэриэхтэрэ. Сүрүннээн Уһук Илин региоҥҥа 1 гектар сири тыырыыга, Бүлүү умнаһынан сытар улуустарга экология боппуруоһугар, социальнай харысхалга уонна да атын темаҕа ыйытыылар киирдилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, Егор Афанасьевич Саха Раджатыгар республика баһылыктарыттан аан бастакытын быһа эфиргэ таҕыста. Былаас бу дьон-сэргэ үлэлээтин-хамсаатын диэн араас механизмнар онон үбүнэн-аһынан көмөлөһө Онотон дьон-сэргэ ону ылынан үлэлээҕэ-хамсаабат буолуохтарын хайдыы тэтимэ бытаарар. Ол иһин мин бу республика президенттэн ананыахпыттан, онтон билин быыбарданыахпыттан бу все-таки общественность уһуктан, общественность бу ыытыллар үлэҕэ-хамнаска сыстан, бэйэтэ үлэни-хамнаһы тэринэргэ активно кыттыыны ылар буоллаҕына, республика хайдыыта тэтимириэ этэ диэн. Уонна тэтимирэр даҕаны.